kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nanai Poito kleiner ok oha yakar kelangmani olokhe oha sakawo soba kotor nang phaisinai masaya manungya angbai ayang iyang kethui mamang angsinai o sal ganawino tongkha Pandani pelawo olang mani khorang pandanai tunai jotto khabani takhuk tei bukhuk sona ang haina hai hamjak matei chibai roi teni pandawo lamsok japhiyo norokna belaike hambai kaitani kokthai rokno khnaragui srangragui tamani bagui jong ama haiken buskani salrogo ba kaitani kokthai rokno khnaragui srangragui teibo jong bukhaw cholainai hake jong teibo phalawa tori logui manlaibana jong tini ke khnalainai samai katalni no phunukjak mani bijap rem dokni tangni ni simi tangsni jorana tui Mera busa Subraji suni yago bijap doljak tongo a bijabo silkaisni thepajak tongo kaisa silkha khangkeno korai kasajak khorok brui phaisaka a khorok brui ro kaitorni jolimung tekto birman tuyui o hao phaikhlailayo poila phainai korai kuphur kawi phainai borok ongkha tatal khak sangmung tobui phainai hanmase klayo sil kainei khakphur kheno korai kasak kawi tai khorok sa borok phaisaunai abongkha thei kosoklainai ohawo hanmani kokse aboni uloke korai kosom kawi tei khorok sa borok phaisaunai abongkha sangsara chacharara nang phainai hanmani kok ongklogo korai kawi phainai abongkha kormolele korai go kawi phaio Awake sangsar gnangui borok kuthui ayang iyang kaplang angui bisar jagui tonai hanmani kok Phaidi o kok thairong tei jung tabok kaham ke khnalainai sranglainai tamakher samang tang sasakang khanai bekhana tiyar khlai nalaigrana
Kanawi tangganai kapani kicino ang tinini o lamani khorang pandawo mathanai subrai Jisu Kristo ni mangkatharbai haina hai kapang yapari lamsok japio kicing tinini pandawo ke jeng khanalaiwana tei sranglaiwana wansok laiwana smai katalni phunuk jakmani bichap remdokni tangni nismi tangsni jorano teiwi kanawi tangganai kapani kicing jeng pila sekang nainelekraswana phunuk jakmani bichap remdokni tangni tamo sijak tong oro sing sijak nuglayo ang naisigi naiba korai kuphur masa phia a korai kasanaisa bo makal khaiklaijak bo motok thuprojak kha bo kaplai engui mesena thangkha naichung oro sijak nuglayo khanai dongjanai kapani kicing o butangno teiwi kwbangma borokrok podre potke wansuk bayo baksa baksa borok kheba lopmung bachap rembrei chiba tei phunuk jakmani bachap remchi chukunu kathon hori a korai kuphur sakao kasanai sano subrai Jisu Kristo nei hanbayo wansuk bayo khaka bayo baksa baksa borok kheba a korai kuphuro kasai phainai sano Kristo ni ari nei wansuk bayo khaka bayo khanai dongjanai kapani kicing ang bhaino a korai kuphur sakao kasawi phainai sano a borokno Kristo ni ari hanai khakao bose sil sukagui phiogui tongmaba a borok Jisu ongi maya gothok soyata khanai dongjanai kapani kicing a borok Kristo no solnani saktarnai sa tei Kristo ongna musungnai sasebo Kristo ni arita hayong no naikolna musungnai rok tini bangruk ongsai phai tongbayo abo hai jorao se jeng tabuk tonglaiwi tongo kicing abo kubui ongruk se ongei tongo hayong ni joto dopha tunghok bokha thir khaya gja raida teilaiwi tongmung gurui kha ongsai phaiwi tongo ha naikolnai rok bo haina mungsa khlailaiwi manlailia gja bororokno abo tuirok a Kristo ni arini lama phuksok baimani se kalayo Kristo ni ari borok hamya haikhe sekang pasa phaiglak shaitanni swarirok pohorni swarirok hai khese engui phaibainai nichung elembago Bible sijak nuglayo bo korong ganang akorokhe aborok a shaitanni swarirok eba Kristoni arirok nugjak phaibai glak hayongni jotoni slai mokol somakuk nai engise pasa bobainai a Kristoni arirok shaitanni swarirokta hayongni bororok bono roktarna chengbainai tamungkhe jefru bo hayongno yago nai paiwana aprokhe hayongni talika belai khe hamya thakjak angsinai takijing angkhakao khoroksa suk borok tabuk phano khaksang mung tubukha hingkhe borok rok sungbai glakna a borok chukno hani de phaiwi tongkha horni legni de phaiwi tongkha abona tubi kebo sunglak tamni hinba borok rok tabukni molo khaksang mung manna bagui belai khe saktharlai tongbayo haipano mania takijing subrai Jisu Kristo no karui khaksang mung manglak khanai dongjanai kapani kicing ningni langmao nini nukhungo khaksang mung manna muchungkha angkhe subrai Jisu Kristo no poito khlai yasakdi mannai Kristo ni ari hano naikolna phaiprukhe khaksang mungni kokno saphaigranai apru hayungni borok wansukbai wana bisi saisao se chungba habi tongwi khable nei ayangle tekto kotoro se borok bising habi tongbai kha merasa haikhe se
टेक्टक तोर फाइनाय तामखे आबो थांनाय मांग्रुं हायखे खाकसांमों नतैबै ताताल साजाकमानि न हायुंनि बररक खेबा पयत ख्लायलायबायनाय अ कराय कुफुर साका गासाय फायनाय bo Kristo engi maya khanai tongnai khapani ki chingno okokno muitnarik di aboni bagui asuk phangni kasaro basai tongnai a mera sa se Kristo juda bosongni mangrung tei bo se chukhao tongdutui a khorok brui korai kasnai rokno dagiwi kasaro khanai tongnai khapani ki ching tabokhe phunukjakmani bwchap remdokni tangthani simi tangbri jorawatma swijak tong khuktangai nalagrasiona oros chung swijak nunglayo kiching afru mera bwsa kaisani ulni a silno swkakha hake ang mabri rokni bere tei masano phaidi hnai samakhna tei masa korai ongkhorui phaikha abo korai ksak borok kiching borok buthar laina tui khe haktoro choba phnangnani phan a korai kasak kasanai sani yago yapharjakha bo seng kotor ma kongsa rojakha nichingoro swijak nunglayo kiching poilani korai kuphur kasai phainai sa abo Kristo engui maya tamokhe Kristo ni ari sebo tamni hinba Kristo खाकसांमों tubumani abo paiphlaiya se nai phia o korai kuphur sakao kasai phainai borok खाकसांमों tubumani srapsani bagui tatal खाकसांमों ta omo wngkha srapsani bagui खाकसांमों tubumani se abono borok rok poito khlailai bono rektharbainai poito khlailaibainai korai kuphurni onklok drobokhe choba phnangnai eba choba phnangna bagui korai ksak phaisai tongkhata Kristoni arise o hao khaksangmung rwnai hnai srapsani bagui rophainai bo abo rosogui maya tamni hinba kaitor sao borok hamyarokni bagui khaksangmung kwrui hnai ani kaitor sao chung swijak nunglayo biang hamale samai kasani Isaiah bichap remba jisni ni tangni chi sao phia a kok thaile kubok kubuine Kristoni ari wngkha bandinai bo khaksangmung tubuklak tamni hinba korai ksak ongkhorui se phaiwi tongkha afru choba kotor thakjak wngsinai abo tabukbu nangphaiyakho ulo nangphainai khanai tongnai kiching tektok kotorni jorao belai khi kirima sing sangnai subrai Jesu Kristo no poito khlaidi hake aro duljak lak chung tabokhe phunukjakmani bwchap remdokni tang banismi tang dok jorao tma swijak tong khuk tangui nalaikrasiona kiching oro chung omai ke swijak nuklaibo afru mera sa mera bwsa sil kainei ni ulni tei kaisa silno swkakha hake ang mabri rokni bere tei masano phaidi hnai samakhna ang naisigui naiba korai kosom masa a korai kasanai pali jorsa yago twijak a mabri rokni aroni ang hainei kok sama hai khnakha gom phutaksa salsani bus barli phutaktham salsani bus phiaba teuithai phangni thok bai angur bwtui no ta derarodi neichung oro swijak nuklaio oro haino haijuhon sapio bo khnao nuko nei tamni hinba bo muchungjago abono chung khuk tangnai rok saiman bai thung nei kosom gap abo kap mungni marise Jeremia bichap rem 4 ni tangni 4 Malaki bichap rem 3 ni
tang chibrui wo chung okokno swijak nuklaio phia a kosom gap abo chasararani bo mari klaio masaya manungyani marita a kokno chung kapmang bijap remreini tangsar nismi tang chuku jorawo nuklaio hayong gnangei masaya manungya sok phainai homani aboni mari se o korai ko samkhe chobani yagulo khe abo hai mangna angmana te engbo engo ajorao samung tangai chajanai sha rok bai thangni nukhungno bwsa bwtwirokno ok supungroi chariman glak tekto kotorni jorao khnai tonjani khapani kiching subrai Jesu Kristo no nor nai rok subrai Jesu Kristo no poito khlaya borok rok tekto kotorni jorao samung nungmung manthokya khabainai hakhe bwsa bwtwirokno charomaya kharomaya khe nuknai mokol bai thang omhaikhe kaitorni buso klaibainai a jorao gnang rok thok tei chuak bai tongthok sokbainai bwsak naithok rwna batailaibainai chuak nungui waijalaibainai borok rok chamung kwbang manthoklak afru tamokhe chuak snamna bagile manthoknai borok asalo chuak snamlaiwi waijalaibainai nunglaibainai gnang rok kheba paiwi nungwi waijalaibainai omhaikhe tekto kotorni jorao borok rok wngbainai phunukjakmani bwchap remdokni tangsini chung thanaisano oro chung swijak nuklaio afru mera bwsa sil kaithamni ulni silno swkakha hake ang mabrui rokni bere tei masano phaidi hinui sama khnakha naichungro swijak nuklaio kiching remdokni tangcha ro chung thanaisano oro chung swijak nuklaio ang naisigui naiba korai kormolele masa nukha a korai kasanai sani mung wngkha butharnai kwthwirokni ha boni logi logi rwktharjak choba bai chasarara bai bemuk bai tei sungsarni mosa tokling rok bai butharna bagui haktorni khakbrini khaksa joratui borokni yago yaphatjakha nichingro swijak nuklaio phunukjakmani bwchap remdokni tangcharo hayungni khakbrini khaksa biara bai solobainai biara bai manjakbainai afru abono mwthakna bagui kebo basaklak tei bithirokbo manthoklak hake kwangma borok rok tekto manbainai tekto kotorni jorao korai kormolele sakao kasanaini mung wngkha butharnai hinui thaisingo chung khuk tanglaikha choba phrusi borok kwbangma thwikhata phola kwmajak rokni phola kwthwi rokni hao tongwi ma tongwi baio luk simani kothoma kaham remchidokni tangnui chicha ro chung okokno swijak nuklaio rumbichap rembani tangchibrui chung swijak nuklaio tamokhe adomni simi musini mol jora borok mathwimang phaikha kaitoni kok khnaya wngwi adom sumsok khlaima hai sumsok khlayarok suda mathwimang phaikha adom wngkha khoroksa phainai hanmani a borok haise khnai tongnai khabani kiching chung phunukjakmani bwchap remdokni tangcharo tamo swijak tong haina hai chung khok tangui nalai graphisono ang naisigui naiba korai kormolele masa nukha a korai kasanaini mung butharnai kwthwirokni ha boni logi logi rwktharjak choba bai chacharara bai bemuk bai tei sungsarni mosa tokling rok bai
बुथारना बागै हाक्टरनि खागब्रैनि खाकसा जरातै बरकनि याको याफारजाखा नैजों सैजाक नुलायबो हायंनि बररकनि बिसिंनि बागब्रैबो बागसानो बेमुक चलप साखे पायरि रोनाय बियाराता आ जरावो बिथि ब्रायरक मानथकलाक बनि मंखा बुथारनाय आ करमलेले करायसाखौ कासारनायनि बमंखा बुथारनाय नि एलेमाकसाव रुम बिसाब रेम्बानि तांची ब्रिवरसाव तामुखे आदम निसिमी मुसिनी मॉल जरा बररक माथैमान फाइका काइतोनि कक खनाया अंगै आदम सुमसक क्लाय माहाय सुमसक क्लायारक सुदा माथैमान फाइका नैजोंर सैजाक नुक्लायो लुक सुमिनि कतमा काहाम रेमसी दकनि तांनै चिथाव गनान बाय गरैसा लासारनि कगो मोरके हनै नुकमानि आबनुसे गोथैरकनि हा होनो सैजाक नुक्लायो बो मोरकेव बेलाय टेक्टो मानै मातंगैखा बो खरक टिसाय नाहरखा हाखे हाकसा ल आब्राहाम नहरखा लासार नबो बोबाय आसुकजा खे नहरखा नैजों सैजाक नुलायो किथिं मोरके बाय गोथैरकनि हा कक सलाय मालाय अर तामुखे सय मोरकेनि कक साजागिया अर अम बाहान बोथै थैमानि कक से साव पयतो क्लायारकनि फला बुसाक थैमायागुलो गोथैरकनि हावसे लेंलावै तंयो सुब्रा जिसु ख्रिस्ट आबनो तैवि अम हाइखे साव थैमंनो तैवि पल रुम बिजाब रेम्बानि तांची ब्रियो साव सुमसक बाय थैमं संसारो बाक्साखेनो हाबलायो सुमसकनि बोथाइसे अ थैमंले आदम बाय मुसिनि कचार जरावो बरुरक आदम सुमसक क्लाइमा हाय क्लाइलाइया आदम हाय बरक केरं सुबाइलाइया तामनि होनबा आ जरावबो दागि मंकाइची रजागियाखौ हाइफानो से आ जरावो बरुरक सुमसक क्लाइलाइबायो तै थैबायो आदमनि सुमसक बरकनि सुमसक ओंखा तामनि होनबा आदम थैतै बरकबो थैबायखा स्रायरक सुदा तै लमफ्लाफ्रु थैबायखा बाहान बोथैनि बुसाक थैमानो सिमिसे जोंखे थैखा होनलायो हायरेगिथिं आदम सुमसक क्लाइमा बाय बाहान बोथैनि बुसाक मा थैयो आबनो बुसाकनि थैमं फलावो थैमं हनै तंफियो आबनो काइतर बाय काकलाय सकमं तै काइतरनि आरि ओङै बाजा सकमं पाइथागो मलब्रुम ब्रुमनि बागै मा थैमं तंफिखो आबं खातै काइतर बाय थानसा असे ओङै मानालिया आबोनो तै वाइसा मा थैमं आककनो जों फनक जाकनि बिजाब रेमनै चिनि तांची ब्रैबो नक्लायनाय रायसामं बिजाब रेमनैनि तांची स्निवो जों सैजाक नक्लायबो तामनि हिनबा आ बोथायनो जानाय बरकबो आ सालनो मा थैनाय आदम बिसि चुकुरा कथां तंलांखा तामखे बो फलावो गोथैसे काइतरनि आरनि बो खारखा काइतर बाय तै गोरोङै तंनासे मुचुं जाक्लियाबो सुबाहमले आदम फलाव बो थैखा खानाय तंजानाय खाबानि किचिं नों तमुनो सुमसक क्लाइखा अंखे नों बहायनो फलाव थैनाय आफ्रो नों सुरि ना मुचुंग्लाक काइतर बाय तंना मुचुंग्लाक लप ना मुचुंग्लाक रजाब ना मुचुंग्लाक हाखे
थैमों बररकनि बिसिङाव कप्लक साय फायख्या हाखि बररकनो डाक्टिन बुथारै तंखा थैमों बररक जेफ्रो फानो आयो किसारो किसावैसे तंसियो अरो आदम ख्रिस्टनि मारि होनजागो आदमनि Kobung ya faru. Hambai. Kaitor bai tei kerengei tongna se muchung jakliabo subah male Adam folao bo thikha khnai dongane khabani kichin nang tumuno sumsok khlaikha angkhe nang bahaina folao theinai afro nang suri na muchunglak kaitor bai tongna muchunglak lopna muchunglak rasapna muchunglak hakhe theimung bororokni bisingo koplok sai phaikha hakhe bororokno daktin बुथारै तंखा थैमों बररक जेफ्रो फानो आयो किसारो नायराव बरक सुब्राय जिसु ख्रिस्ट हायनो गोथां ओंबायनाय आ गटाल खे आसायनायराव ख्रिस्टवो लांमा मानै तंबायबो बसिमिसे मोथाङै मानो सुबा मले सुब्राय जिसु ख्रिस्ट खनाय तंनाय खाफानि गेचिं नों सुब्राय जिसु ख्रिस्ट न पयत ख्लायदि बसे चिनी लांमानो मोथाङै मानो बसे चिनी सुमसकनि यागनि जोंनो सोकागै मानो खनाय दंनाय खाफानि गेचिं नों जिसुनो यासागदि निनि बायथांनि मोथांनायसा नै नों बनो पयत ख्लायदि हाखे नों मुल फिलजाक थानि खबजाकनाय टेक्टो गतरो खबजाकलाक ते बिसि साइसाव नों सगैनाय जिसु बाय तंगैनाय जों तिनि आसक न खनालायग्रा सिवानो बिस्कानि पान्डाव मालाय लायफिनाय आफ्रो जों तेबो कायतनि कक थाइरं तेबि काम सालायनाय स्रंलायनाय तेबोनि हामारि यासाकलायवानो कायतन नंबाय तंलासिथों हामबाय खापानि किचिं बेलाय के हामबाय कायतनि कक थाइरकनो अपान्दानि बिसिं तै खना रगै स्रं रगै तमानि बागै बेलाय के हामबाय जों तिनि कमामा कायतनि कक थाइ काहाम रक खना रगै मान लायखा जों खना लायखा जों पयत ख्लायनाय रक जिसुनो पयत ख्लाय तनाय रक बरक अ तिनि खना लायमा रकनो तैबै वाना थाइ किरि थाइ करै पामनि हिनबा आ कराय कुफुर फाइना सकांनो जों सुब्रायनो पयतखे तंनाय रक मुक्ली कायसा बिसिङाव मुलफिलि तिसाइतलांजाकनाय सुब्राय जिसु ख्रिस्ट बाय पयतवै तंनाय रक कुसुक कासाय थांमा यागुलो असंसार बिसिसनि रमै टेक्ट कटर ओंनाय आफ्रो खरकसा बरक संसार नायकल नानि बागै बासासाय फायनाय बपैला खाकसा मंटो बनाय हनै सामं ख्लाय फायग्रानाय तामखे आ बरक सबासे संसार गोनाङै फनाङै रफायनाय बरक मासे मानुंया ओंबायसिनाय थैबायसिनाय संसार वानामा सिंसा ओङै मनाम साय थांबायसिनाय फायदि अकक थारनि बागै जों ताबा कायतरनो हामबायरलायनाय ते सुरिबै पान्दाना मथामा बखा थांलायसिवाना सुरिनाय कुसो तने चिना फकाय तोरनो बेलायके हामबाय नों जोंबाय तमनि बागै तेनि कक थायरमानि बागै बेलायके हामबाय मलपायनि नि कक न जों ताबो खनालाय तंगो ते फकाय तोर अपान्दानाय तनाय जतनि निबु सारकनो तियार खेतं मानानि बागै नों चुबादि ननो नायसिङै तमानानि चुबादि साकनि चाया सुगिया सुम सरक याकारै नंमायमा तमानानि चुबादि ते फकाय तोर नों मुक्ली कायसा बिसिङाव थुमफायफ्रो नंबाय खबजाक मानानि चुबादि अपान्दानाय तनाय रकनो बेबा sakmang phala nintani yapari surima jisuni waisana amen belai ke hambai kapani takuk tebu kusung jottona opandana naitamani bagai jeng panda pairolaisnai buskani panda hain hai malai lefinai kaitor nono nini nogo jottona hamari bai khobui palangsithang hambai फाइदि थांनाय पान्दा फुनुकजाकमानि बिजाबनि सोंमारिनि साख्लायमुं खोनालायग्राना थांनाय पान्दानि सोंमारिनि साख्लायमुं ओंखा ए फैरां खापांनि किचि फाइदि दिनैनि सोंमारिव हाबलायवानो दिनैनि सोंमारिखे फुनुकजाकमानि बिजाब रेमदगनि तांब्रयो कराय कचा कासावै फाइनाय सानो तामसे याफारजाक खामुं ए जाथा বি চেখরা শতাংশ ছাড় তাছাড়াও প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মূল্যের উপর পাচ্ছেন 250 টাকা Kulumka
त्रिपुरा हास्ते निचो तो लुकुरग्न दिवाली ये धनतेरस नि आनी हामजागमा देखा का हम या पारो अचन साशा नाय थथक शालनो रगे स्वर्णकमल ज्वेलर्स नरंगे बागी तुबी फाइका धनतेरस धन समृद्धि ऑफर 너로니라 짝그 잡는 실라에 그달 헐마드나 랑자 문나로 파이나니 셰프나네 offer चेंगे रिजन नहीं 14 अक्टूबर इजिंगी 25 अक्टूबर जोरा औरो रांसानी मेकिंग चार्जेस तो नहीं 25% आओ ते डायमंड मेकिंग चार्जेस तो नहीं 100% आओ शोनोकमन ज्वेलर्स कोटर खाई जुदा जुदा चेन ते डायमंड कलेक्शन रो गुनरो नुबी माने आमसक सिमिया को ते बपोत माका हम तो फोनरो निबादे शोनोकमन ज्वेलर्स किसना डायमंड 25,000 ने मनी पाई खे स्कूटी ते कार मन Sini bekhawa tamu tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Kamerema, Burkharna Musuma, Bunina Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirakno, Hibia Sak, Jesuk Pano Suridi, Sandi, Kapui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla. Sungsarni magpainay ka, wansog From Lychee Drink.